Aro ami khan etu hope nathakile toh ami khan aji yate bi ami khan kun bi nabohibo de. Etu hope pra he ami khan aji yate pai kena bohi ase. Nohoile toh ami khan la life toh kote kote kinia kinia thakibo. Ami khan kuntu Isor ke bisari kena thakibo. Ami khan la life toh ene waste he thakibo. Ami khan etu source, ami khan la etu hope toh kot pra ahe koile toh ami khan Bible te pa nisina Isor laga promise ami khan ke ahi kena ki promises ami khan ke di kena tai jaise dunia te ahi kena. So ami khan toh tai laga kote pra pai koile ami khan toh Bible pra paise. Through Bible te ami khan laga, ami khan believe kuribo para. Tai laga plan toh ki ase, ami khan laga life te, ami khan laga future te ki, ami khan ki hope kuri kena, ami khan kinika thakibo lage, etu ami khan Bible pra dikhi paise. So ami khan tai laga promises toh ami khan laga welfare te ami khan ke ahi kena tai, ami khan ke promises, ami khan ke ekta short period of time tai ahi kena ami khan ke Isor bi ahi kena ami khan la life te tai laga blood shed kuri dia toh tai laga promises sobse dangor ekta etu ase. Hope thaka toh ami khan laga life eternal pabo. Ami khan tai laga rasta dhuri kena jai le na. So ami khan toh ki karne hope kuribo lage koile ami khan Jesus Christ, ami khan la Yisu Masih ke bisaribo lage. Tai khan, tai Jesus Christ he ami khan la ekta ghas la example loile toh ghas laga root toh tai he ase. Tai ahi kena ami khan ke yate prithibi te ahi kena ami khan ke dikhai di kena tai la root toh ki ase koile tai la resurrection ase de. Tai ahi kena ami khan ke ekta hope dia toh, ami khan la life muri ja piche te bi aru ki hobole ase, ki pabole ase ami khan, koa toh ami khan eternal life pabo toh. Ketia bi namora la jaga jai jabole ase toh. Toh etu laga hope, etu laga assurance toh ami khan ke tai dikhai kena jai ase. Toh ami khan etu la time te ki kuribo lage koile, ami khan laga Isor ke ami khan bisaribo lage. Tai laga pravita atma toh ami khan logote thakibo lage. Tai laga Holy Spirit ami khan logote nathakile, aru tai ke biswas nathakile, hope nathakile, ami khan logote khushi bi nathakibo, peace bi nathakibo, aru happiness bi nathakibo ami khan la life te. Through him, ami khan etu sob pai. To ami khan koa nisna, faith nathakile, faith aru ami khan la hope to olop similar hoi jai. To etu duita link nathakile ami khan logote ekta confidence bi napa hoi jai. Confidence thakibole karne ami khan logote hope nathakile, aru tai laga Isor laga assurance ami khan logote nathakile, ami khan nadikha laga promises khan thaka, etu khan ami khan etu faith nathakile to ami khan hope te bi nathaka hoi jai, ekta enika thaki pai jai. Etu karne ami khan laga jiban te hope, akha thaka tu kinika ahibo koile tu ami khan tu etia dunia te ase, papi dunia te ase. To ami khan etu dunia te thaka time te tu ami khan biswasi khan Isor ke ami khan mon di kena, pura di kena ami khan, tai khan, ami khan la body tu Isor laga ghor banabo lage. Takot, ami khan la takot. Etu ami khan logote etu mon, patience nathakile, ami khan ke papi dunia te tu dukh aha din ase, sukh aha din bi ase. To ami khan ke enika la trials khan thaka time te, aru bisi bhag te ami khan dukh thaka time te to ami khan Isor ke nabisarile to ami khan laga rasta bhal rasta te toh najabo. Ami khan mon dukh thaka time te mudu khai dile, nohoile bi kiba chor kuri dile, enika toh ami khan Isor laga rasta toh aru jabo naparibo. Ami khan bishi aru dukh, dukh he pai jabo. Koa nisina, ami khan nijor ke takot banabo lage. Takot kenika banabo lage koile Isor ke bisaribo lage. Eni karne ami khan hope thaki kena, etu hope tu he sobse dangor ase ami khan laga etia future life te. To ami khan hope nathaka hoi jale to etu to ami khan laga upor te eku akha nathaka nisina ene faltu la life thaki jabo. To faltu la life nathaki na ami khan ekta blessing la life loi kena bhal rasta bisari na Isor laga piche te ahi kena tai laga age te ami khan kneel down kuri na ami khan age jabo le la blessing lobo lage ami khan na. To tai nisina ami khan kinika lobo lage koile nijor ke safa kuribo lage. Ami khan Isor ke, Jisu Krista ke wapas ahibole akha ami khan sob ase to. Tai ahi kena to jai ase, hoile bi tai aro ahibole ase to. To tai aha time te ami khan kinika thakibo lage? Ami khan nijor ke safa kurina nathakile to ami khan biswasi khan kinika tai logote punchibo na? To ami khan nijor ke safa kurina thakibo lage. Aro tai ke bisaribole lage. Kile koile ami khan la life te khushi aro shanti nathakile to nahobo. Khushi aro shanti pabole karne to ami khan dukh time te age te koi dia nishina, tai ke bisarise koile ami khan dukh time te bi khushi pa thaka la din ahe. Etu tu ami laga life te bi ami bi experience hoina thakise. Etia bi ase, etu la hope te ami bi thaki ase. Etu nishina apni khan bi sob ami apni ke dikha hisab te toh yate Isor laga ghor te aha toh apni khan bi ekta sob hope loi kena ahise ki ekdin ami khan sob tai logote, tai la hath te he ami khan jabo. Aro ami la brother Songsurai bi ahise. Tai yate puncha tu Isor laga program he hobo, Isor laga plan ase. Aro bi tai ke bisari kene, tai laga ministry tu aro age age loi jabole. Etu ami tai ke dikhi paise etu para. Praise the Lord. Etu Isor ke bishi dhanyabad di ase. Aro ami khan namuri kene thakibole Isor logote jabole tu ami khan age te duita tinta point koi kena ase. Ami khan etu ke follow kuri na jaile tu ami khan laga hope loi kena age age jaile tu ami khan eternal life tu ami khan pabole akha ase. Ami bishi lamba nakobo. Ekta ami khan etu, etia ami khan la dunia tu ekta yate dunia te thaka tu ami khan la life tu temporary ase. To etu temporary laga dunia te tu ami khan la life te ups, down, sob phases face kurina ahibole ase ami khan. To etu face kura time te ami khan Isor ke ami khan la mon te nathakile tu ami khan karne jaga pabole ami biswas nai. Etu karne ekta with high hope ami khan yate manu eman bishi bi nai. Hoile bi ekta sob manu bi ekta hope thaki na aha toh moi dikhi. Tai nohoile, through him, tai nohoile toh ami khan karne eku nai koa toh dikhi pai ase. Etu ami khan ekta, tinta verse ase, ami etu koi dibo. Apni khan la life te bi, apni khan bi, apni khan la downs, apni khan la fails, trials thaka time te apni khan bi etu khan refer kuri thakibi koine kobole mon ase. Romans 15 verse 13 te koa nisina, "May the God of hope fill you with all of joy and peace in believing, so that you may abound in hope by the power of the Holy Spirit." Aru yate ekta Isaiah 40 verse 31 te koa paise. "But those who wait for the Lord shall renew their strength. They shall mount up with wings like eagles. They shall run and not be weary. They shall walk and not faint." Aru ekta yate aru ase, Hebrews 11 verse 1 te, "Now faith is the assurance of things hoped for, the conviction of things not seen." Iman te ami khatam kuribo aji. Ekta short speech hoi jaise ami karne. Thank you. Ami dia karne. God bless everyone. Praise the Lord. Thank you.